Айык ауыл бәйгеһендә катнашып килгән Күгәрсен районының Исем авылында ошо көндәрдә яңы арт-объект асу тантанаһы булып узды. Мөхәббәт агасы дип исемләнгән корылмаһының авылдың тимер остаһы Азамат Байгазаков эшләгән. Әйткәндәй, Рәзилә менән Азамат Байгазаковтар гаиләһе быел үзләренең көмеш туйдарын билдәләй. Тормыш укмактарын кулга-кул тотынышып, 25 ел бергә үткән, 4 бала тәрбияләгән күркәм парга Мөхәббәт агасына тәүге йодаҡты элеү хокугы бирелде. Халҡы мөрәжәғәт итте миңә Мөхәббәт һәм тоғрылыҡ агасын эшләргә. Мин шул аҙыраҡ электән ҡыҙыҡынып эшләй торғайным, үҙемә ҡапҡа эшләнем, забор эшләгәйем, шул әллә эшләп булыр тип эшләй башлаған булдым инде. Станокларым да үҙем эшләгән станокларым. Яйлап эшләнем инде. Интернеттан ҡарам, баштан уйлап үҙемсә. Шуны ағас килеп сыҡты инде. Мына быйыл беҙҙең йәләшемдән йәшәүгә 25 йыл инде. Ошоға беҙгә беренсе йоҙаҡ әлдәк инде мына. И ошо традиция моғайым өҙөлмәҫ тием, йәш ғаиләләр йыл һайын булып торһон. Ошо йоҙаҡлар biz алма ағасы һымаҡ йоҙаҡларҙа булһын инде. Шундай теләгем шулай минең. Сара барышында саҡырылған ҡунаҡтар бындай арт-объекттарҙың ҙур тәрбиәүи роль башҡарыуын билдәләп үттеләр. Первый замок повесили те люди, которые уже прошли определенный этап своей жизни и показали как бы пример для молодых. Конечно, это, я думаю, место будет в определенной степени святым. Если бы я заранее знал, что так, я бы жену привез. Нам тоже 35 лет совместной жизни. Я бы тоже повесил для того, чтобы как пример молодоженам. Мөхәббәт агасы оҙаҡ йылдар ғашиҡтарҙың һөйөүенә, бер-береһенә вәғәҙәләр биреүенә шаһит булып торор тип ышанабыҙ. Был күркәм урынға килеп, үҙҙәренең ғаиләһенә бәхет теләп, йоҙаҡ элеү Исем ауылында йәшәүселәр өсөн генә түгел, ә күрше ауылдар халҡы өсөн дә изге йолаға үрелер тип уйлайбыҙ. Беҙҙең ауылда йола буйынса юбилейар ғаиләләр, йәш ғаиләләрҙе ҡотлау ойошторолған. Беҙҙең бына ағинәйҙәр Исем клубы ойошторолды. Бына улар да үҙем генә ҡатнашалар. Шуның өсөн бына ошо башлаған традиция беҙҙең инде оҙаҡҡа һуҙылыр, дауам ителер дип уйлайбыҙ. Балаларығыҙ аҡыллы, игелекле булып үҫһендәр. Бәхетегеҙ ғүмерле булһын. Ғаилә усағыҙ һүнмәһен, мөхәббәтегеҙ һүрелмәһен. Бәхетле булығыҙ. Розалия Исхужина, Ринат Әлимғужин, Әсхәт Әлимғулов, Күгәрсен районы, Исем ауылы.